Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, kiban huköm hana tajak Jumat ka peuet buleuen? Mati kuah. Pike peuet ke? Kok bereh? Lôn neuk tanyong, Abiya, kiban huköm hana tajak Jumat ka peuet buleuen? Sabab kamoe Jumat keureuja, Abiya. Han teumpok jak bak Jumat karena teungoh takeureuja. Kamoe jinoe siat na i nanggroe Malaya. Neubi jawaban biu, Abiya. Pat takeureuja teuma sampoe han ibi jak bak Jumat. Sabab Malaya kok jai seumeujid. Le seumeujid, barang sagoe seumeujid lagak-lagak le. Peue huköm tanyoe hana tajak bak Jumat? Ka peuet buleuen, sabab alasan takeureuja, hanjeuet teungku tatinggalkan Jumat nyan. Karena geupeugah dalam Al-Quran, peue neupeugah, "Idza nudiyatis shalah fas'au ila zikrillah." Teungoh keureuja geuyue piôh. Man takeureuja bak gob, bèk lé takeureuja bak jih. Hana keureuja apa laén, wah, gampông, gampông dum buet. Kan nyoe nyang beutôi ya, biar kutanyong. Ilong pih beutôi kupeugah, kupeugah salah. Artinya, mintalah tempat kerja yang berkah, yang jeuet tajak bak Jumat, yang jeuet bak tapeubuet ibadat. Keupeue teuma le that gaji meunyoe udép nyoe hana berkat. Wallahu a'lam.